ДоттагӀий, марш догӀийла шу. Ислам дин иза къинхетаман вовше гӀо дар дин ду. Цундела элчано шарӀ дина вайна мархийн сахь далар. Иза бусулба стаго яа хӀума ялар ду миска а болуш болу бусулбачу нахана. Хурманаш, дуг, кӀа я и санна кхиерг а. Мархийн сахь важиб ду массо а бусулбачунна тӀехь. Жима валахь, воккха валахь, зуда ялахь, стаг валахь, башхалла дац. Бусулба стаго шена тӀера а, шен хӀусамна тӀера а лур ду иза. Мархийн сахь дӀадала деза марх достучу дийнахь нах Ӏийдане бахале хьалха. Иштта, мархийн сахь дӀадала мегар ду кхин а Рамадан бутт чекхбалле цхьа ши де хьалха а. Иза дегга а, къе а болуш болу, миска а болуш болу бусулба нахана хазахетар дархьама ду. Ӏийд дийнахь уьш а самукъане хилийтархьама вай санна. АллахӀо вайга массаьргара къобал дойла, гур ду вай кхин а.